Dan ini bumbunya. Pertama bawang merah, bawang putih, tomat, lombok, ini daun. Nah, ini kita masak super pedas ini. Dan ini lengkuas, jahe, sama jeruk. Nah, itu masako, dan kunyit sama ini bumbunya. Ini daun kemangi. Oke guys. Nah, ya kita aduk ini. Kita peras jeruknya. Ini guys, kita pakai jeruk ini. Nah, nanti si kunyit. Sudah masak setengah matang. Oke. Kita bawang merah, bawang putih dihapuskannya. Nah, ini sudah mulai halus. Oke guys, ini sudah mulai halus. Kita masakkan lagi. Nah, ini lomboknya yang kita akan tunggu halus lagi. Nah, ini hari kita buat masakan pedas. Kita haluskan ya.
Oke ini guys, ini sudah dimasak setengah matang, sudah ini. Oke, sekarang kita taruh kewalinya. Nah, sudah panas. Nah, kita taruh minyak. Oke guys, kita tunggu mendidih. Oke guys, sudah mulai. Sekarang pertama kita taruh ini. Tidak ada perubahan kelihatan ini. Bawang merah, bawang putih dicampur. Ini guys. Sekarang kita taruh ayamnya. Oke guys, sudah mulai mendidih. Nah, ini di Riau namanya belacan. Coba bagaimana rasanya. Yang kita ini cak lombonya, lombo ya, lombo kita masak setengah sini. Oke, bagaimana rasanya? Ini kita taruh garamnya. Ini garam biji. Ini kita taruh masako. Kita tunggu berapa menit lagi. Oke, sekarang kita taruh tomatnya.
Ini tomat ya, tomat. Ya, kita tunggu berapa berapa menit lagi. Nah, ini. Oke, kita simpan dengan mana rasanya. Kita rasa dulu kira-kira apa yang kurang. Nah, ini sekarang kita ini daun kemangi yang harum. Kemangi. Nah, ini daun sup. Nah, ini dia hasilnya. Dan kemangi dan sup. Ini pasti mantap. Nah, ini nasi sama air. Oke.